Un bia mas den e cas di Señor. Ta contento awe nochi? Ai mira man di tur esnan cu ta bisa mi ta contento awe nochi. Asina. Anto bo ta mene tambe cu bo ta contento, ta berdad? Awe nochi nos ta ban canta algun canticanan. Nos ta ban prepara nos curason alabando Dios p'e programa di awe nochi. E prome cantica cu nos ta bay canta e ta bira cantica sinku, kuater, sinku. 545, e ta bisa, Salbador, bo ta nos pastor. O, kon nos tin mester di bo! Den kaminda di salú guia nos. Prepará un lugar pa nos. Diga sinku, kuater, sinku. Sinku, kuater, sinku. Nos tur huntu kantando. Salbador, bo ta nos pastor, kon nos tin mester di bo. Den kaminda di salu guia nos, prepara lugar pa nos. Jesucristo, Jesucristo, ba cumpra nos fo'i pica. Jesucristo, Jesucristo, ta p'esey di bo nos ta. Bo ta di nos, bo ta nos amigu i tambe nos wardador. Defende i warda bo redil, no laga nos bai perdí. Jesucristo, Jesucristo, ba cumpra nos fo'i pica. Jesucristo, Jesucristo, ta p'esei di bo nos ta. Bo a priminti pa ricibi nos, pober i tur pecador. Bo tin e bondad pa alivia nos, Gracia pa bo libra nos. Jesucristo, Jesucristo, ba cumpra nos fo'i pica. Jesucristo, Jesucristo, ta p'esey di bo nos ta. Amen. Mi rumannan, nos siguiente cantica, Jesus ta bisa, M'a duna tur pa bo, m'a haci tur pa bo, m'a laga tur pa bo, kico b'a haci pa mi? Cantica dos ocho uno. Dos ocho uno. Dos ocho uno. Tur cos el a haci pa nos, kico nos a haci p'e? Ok, nos tin riba pantaya. Nos tur cantando. Mi bida m'a duna i tur mi sanger mes pa bo por ta salba di un morto tan robes. Mi bida m'a duna pa bo i b'a duna pa mi. M'a duna tur i tur pa bo i b'a duna pa mi. Mi tata i su kas, tata i su kas, mi trono celestial i tur mi a laga atras pa pena eterna. M'a laga tur. sufri, mas ku bo por konta. Margura di mas grandi pa bo por ta salba. La wanta tur, ma wanta wanta tur pa bo i ma wanta pa mi. Ma wanta tur i tur pa bo i ba wanta pa mi. I awenochi nos a bin pa nos sa mas di e palabranan di bida ku ta salba ami i abo. Kantika 286. Kantika 286. Nos ta kanta atrobe e palabranan di bida. Ok. Nos tur cantando. Canta trobe pa mi awe, palabranan di bida. Canta nan pa mi por scuche, palabranan di bida. Palabra bunita pa siña di bida, palabranan di bida, ami nan lo salba. Palabranan di bida, ami nan lo salba. Cristo na tur ta duna we. Palabranan di bida. Pekador skucha abone. Palabranan di bida. Shelu ta yama bo. No bisa wero. Palabranan di bida. Ami nan lo salba. Palabranan di bida. Ami nan lo salba. Suave yamada ta bin. Palabranan di bida. Den dje misericordia tin. Palabranan di bida. Jesus bo Salbador ta yama bo amor. Palabranan di bida ami nan lo salba. Palabranan di bida ami nan lo salba. Esaki ta e palabranan di bida ku Señor ta manda pa nos. Ta salba ami i ta salba abo tambe. Dios bendiciona bo. Bon nochi si. Nos ta contento cu Romano su presencia aki na awe nochi pa e programa di salud. Y cu e palabra corticonan aki mi ke yama un bon bini na cada un persona cu ta aki na awe nochi. Y awor keda pendiente pasobra nos ta bay canta e palabra e cantica di salud. Mi rumannan, mi kier a invita kada un pa lanta para, skohe bida awe i proklamá ku bida ta den dje. Skohe bida. Nos a ira pantaya, nos tur ta, ok. Nos tur kantando. Bida i morto nos dilanti ta batayando pa nos kurason. Bon i malu kua lo bo skohe? Lo mi kompartí mi desishon. Bida mas skohe. Sanador, Yu di Dios. Creador eterno, scohe bida awe. Proclama cu bida ta den dje. testiguá. Nos akshon ta mustra ken nos ta. Ken lo gana den nos kurason. E viktoria ta bo desishon. Bida mas koe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Awa bibi strea i marduga, forsa pa e kurason kibra, pan pa supli tur nesesidat. Mundu mester konosé su amor, bida mas koe. Sanador, Yu di Dios, Kreador eterno, skohe bida awe. Proklama ku bida ta den dje. Proklama, proklama ku bida ta den dje. Laga nos keda para pa orashon. Laga nos sera nos wowo, sak nos kabes pa nos bai den un palabra di orashon. Tata Santu, nos ta gradisí Bo pa e anochi aki. Danki pa a trese kada unu ku ta presente awe nochi, Tata. Laga ku laga ku ora esun ku ta bai trese e palabra, laga ku kada un di nos por habri nos mente i kurason pa nos por komprondé Di kiko ta e kosnan ke ta bay trese awenochi? I laga ku nos por pone nan den práktika di nos bida. Laga bo Spiritu Santu ta esun ku ta bay guiele pa kada kos ku e papia ta bini di bo, o Tata Santu, tur e kosnan aki nos ta pidi i nos ta roga den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Nochi rumannan tur. N'e momentonan aki nos ta bai introdusí Yasmin Felicia ku ta trese un programa di temperansia. Rumannan felis anochi na kada un di boso. Ta un privilegio di por tei awenochi huntu ku rumannan. Par di karanan ku mi tin hopi dia sin mira, kontento di mira Claire, Wiley, Algun rumannan akinan ku hasta nan nòmber bai for di mi mente, kontento di wak bosnan hóbennan. Ta un plaser di por te avenochi huntu ku bosnan. Anto manera hermana Esther bisa, nos ta bay papia di temperamentu, no temperansia, temperamentu. Anto ta un tema hopi interesante. Ku nos ta bai aden awenochi, mi ke bisa rumannan por ta nos no kaba pasobra eigenlijk si bo ke para un tiki na e teoria, mi ke pa rumannan hasi algun testnan, kisas e ora no ta yega pero kaminda e ora yega i nan no so yega ku bo san permit, nos por sigui bai un tiki mas of nos tin ku wanta pero e lokual ku Dios tin pa nos awenochi konforme su boluntat esei ta wòrdu duna na boso. Anto revisando esaki mi ke pa nos hasi un palabra di orashon. Tata Santu, Señor di amor, mi ta pidi Bo pa Bo ta ku nos awenochi den e programa, ku Bo Santu Espíritu por guia nos pa ora ku nos por komprondé tur e partinan aki, ku Bo Santu Espíritu ta yuda nos tambe pa nos por pone esakinan na práktika. Ta mi orashon den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen. E ora ei, ariba boso ta proyektá e ora ei pa e rumannan por haña e presentashon. Ok. Awenochi rumannan m'a titulá e programa Deskubrí Bo Mes. Ke men sa awenochi ken bo ta. Sí, e next slide. Ok, awenochi nos ta bai para na algun puntonan, nos ta bai analisá kiko ta nifiká temperamentu i kiko ta nifiká karakter, pasobra algun biaha hende ta brua e palabra temperamentu i karakter den otro. Kiko ta temperamentu? Kiko ta karakter? Nos lo bai den e tipo di temperamentu i nan kolónan, anto nos lo bai analisá e diferente karakterístikanan di e diferente temperamentunan i nan koló. Anto nos lo bai siña e ora ei kon pa deal ku e diferente temperamentonan. Anto na final nos lo bai wak kiko Hesus su deseo ta awo pa nos karakter. Pasobra nos por tin diferente temperamento, pero na final Dios ke pa nos tin su karakter. Anto eseinan nos ta ban analisá huntu. Anto rei, pa esaki mi ke kuminsá ku e versíkulo aki ku nos ta haña den dos Timoteonan dos, ku ta bisa, Un sirbidó di Señor no mester pleita, pero mester trata tur hende ku kariño. Keme no importá kua temperamentu bo ta awenochi, un sirbidó di Dios mester ta kariñoso. E mester ta un bon maestro, un hende ku pasenshi, e mester koregí esnan ku ta kontra kontra dje ku suavidat, pasobra tal bes Dios por duna e hendenan ei oportunidat di kombertí i yega na un konosementu real di e bèrdat. Anto di indikando esaki, mi ke pa nos para ketu awenochi na nos mes. Para ketu awenochi na bo mes. Ken mi ta? Dikon mi ta komportá mi mes di tal manera? Bon sa hasi bo mes e pregunta ei awenochi? Òf, dikon mi ta reakshoná di tal manera òf dikon e hende ei ta komportá su mes asina? Anto dikon e ta reakshoná asina ei? Mi ta imaginá mi ta preguntanan ku nos tin awenochi di bo mes, di hendenan ku bo ta relashoná bo mes kuné diariamente. Anto, sí, siguiente slide. Anto, awenochi mi rumannan, dos hende por wak e mesun obheto, e mesun kos òf e mesun situashon, pero tòg ta mira e kos diferente. Anto mi ta puntra mi mes, dikon? Sí, siguiente slide. Anto awenochi mi ke pa nos Para ketu un ratu na e e e pintura aki ku tin. Mi sa su hende por yuda mi parti esaki tur hende por haña un blachi. Anto wak e pintura aki bon. Skibi riba e blachi, no puntra bo bisiña, no puntra yu hende. Skibi riba e blachi pa mi kiko abo ta mira awenochi riba e pantaya aki. Dus tuma bo un minuut, no komentá ke otro, skibi pa mi kiko abo ta mira riba e pantaya aki. Pasobra nos tur ta mirando e mesun kos. Ki bo ta mira? Skibi riba e papel pa mi. Bo tin un minuut, pensa wak e bon, pone pa mi riba papel ki bo ta wak. Bo sa kaba ki bo wak? Anto mi ke dos hende homber djaki banda, dos hende muher djaki banda bin dilanti, anto bin bisa nos kiko bo wak. Dos hende homber djaki banda, dos hende muher di aki bandanan. Dus nos ta net parti dos dos, dos rei. Sí, dos. hende hòmber djaki banda bin dilanti, anto dos hende muhé djaki bandanan. Laga nos wak kiko hende hòmber ta mira, kiko hende muhé ta mira. Di lokal ku bo a pone riba riba bo blachi. Sí, dos hende hòmber, anto yora dos hende muhé aki banda. Sí, dos hende muhé, dos hende muhé. Sin miedu. A grata nos nos ta bay wak yora ta kuater esnan ku ta bin dilanti promé. Ok. Bon, anto nos nos a puntra. Sí, brother ta bin tiki mas dilanti? Ok. Brother ki bo a wak riba pantaya? Ami mira un karné. Un karné. Ok. So, m'a mira dos kos. M'a mira un karné, m'a mira un manera un hende un hende grandi. Bieu asina. Ok, e brother ta bisa el a mira un karné. Boso a mira un karné? No, yu no mira karné? Ok, e brother mira un karné, anto e e brother a mira un hende muhé grandi. Aki banda nan, ki hermano a mira? Mi a mira un hende muhé ku kara bieu. Sí, bo a mira un hende muhé kara bieu? Sí. Ok, ok. Ok, hermano a mira un hende muhé kara bieu, brother ki bo a mira? Banda de lucha. Sí. E ta mene un hende muhé, e ta mene kara bira djai bandanan, anto mene ku serba ta mira e su wembronan akinan, ke men ku su frente ta djai bandanan, anto aki riba nan ta su kabei pretu, pero su kara ta mene djai bandanan. Awor kon hende muhé ta yòn, bieu, kon? E ta e ta mira entre cuarenta cu cincuenta aña mas o menos. Ah, brother mira pa mas bieu. Ok, e brother mira pa cuarenta, cincuenta, brother, ok, brother mira pa mas bieu. Hermana, manita abo. Ama skibi mi mira un dama ku su kara birá na man robes. Dama. Dama ta nifiká yòn. Un yòn. Sí, un dama yòn ku su kara birá na man robes. Mi no a mira e bieu no. No. E dama yòn, sí. Ken mas a mira un dama yòn? Aha, anto ken a mira un hende bieu? Awel den e imagen tin tur dos. Dus bo ta suppose di mira un hende grandi, no di cuarenta, cincuenta, ami ta mira manera di sesenta bay ariba shetenta. Aha, shetenta, ochenta. Anto plus bo ta mira e cara bira un dama yong. Anto, tin hende ta mira e bieu so, ni maske kiko nan hasi, nan no por mira e yòn. Tin hende ta mira e yòn so, ni maske kiko nan hasi, nan no por mira esun bieu. Anto e karné si, esei si a sorprendé mi, pasobra esei si bo sa por sinta numa. Bròdernan, hermanonan, danki pa bosnan aporte. Ke men di, esei ta mustra nos awenochi ku. Kada hende por mira algu ku e so a mira, ku e otro no a mira. Anto esei ta mustra nos ku nos ta diferente i nos ta úniko. Tin hende ta ainda ta lucha pa sinta wak e dosnan. Asina, ami na e promé instante ama a mira esun yòn. Anto ora mi ta papia ku Edson na kas, e ta bisa mi asina ki E a mira tur dos, mi ta manda unda e muhe bieu ta, unda e muhe, te ora despues e mester a pint'é pa mi, pa mi a mir'é, anto einan bo ta mira una bes ku bo kadra habri tambe, e no ta sera mas, pasobra ni mas ki mi hasi mi ta keda mira e muhe ayou ku e muhe bieu, anto ata bo hermana tin gana di mira e bieu. Na final, na final mi ta bin mustra bosan, dus ora ta mas serka, mi ta bin mustra bosan e ora ei komo ta mira e e kara di e di e hende bieu. Pero asina ei. Awo, next slide brother. Ke men di, Awenochi mi ruman nos ta mira dos hende por wak na e mesun opheto òf situashon pero tòg ta mira kos diferente. Anto e e pregunta ta awenochi, dikon? Ki boso ta pensa? Dikon dos hende por wak e mesun kos anto mira kos diferente? Ki boso ta pensa? Tur hende no ta e mesun kos? Aha. Next slide. Ok, manera brother bisa tur hende no ta mesun kos, anto konforme Chris Ergris ta un sikólogo, el a hasi un onderzoek, anto den su onderzoek e ta bisa ku tur informashon ku nos ta persibí ku nos sentidonan ta wòrdu filtrá dor di un sefta interno. Ke mende nos tur tin un sefta interno. Anto e sefta interno aki ta wòrdu yamá p'e un trapi interno ku nos komo ser humano tin. Anto e trapi aki el a deskribié den ocho stap. Dus bo tin ku mira un trapi ku ta ku tin trei e tin ocho trei ta kana bai ariba. Anto e trapi interno aki e ta bisa nos ku number unu. Ta sosodé un suseso, ke men algu ta pasa, por ta un aksidente tuma lugá aki fo, un suseso. Awo, nos tur ku ta bini ku nos temperamento nos ta persibí algu, ke men nos ta mira loke ku nos ta persibí, por ehèmpel, den e aksidente. Awo, kada un di nos tin nos norma ku nos balornan. Anto bo norma ku bo balornan ei ku ta kondusí bo ta bai hiba bo e ora ei na algun interpretashonnan di lokual ku bo ta mira. Por ta bo tin ke e bounan tin hende ta kuminsá papia algun kosnan por ta abo ku tin norma un hende ku a papia un palabra bo ta bisa no e hende aki no mester a bisa e tal kos ei dor di bo norma ku balor ku abo tin. Pero si un hende ei banda no tin e mesun norma ku e mesun balornan ku bo tin por ta e palabra ku el a tene ku a sona abo mahoso E no tin ningun problema kuné. Anto, a base di bo norma i bo balornan bo ta bay traha bo konklushonnan. Anto, bo konklushonnan ku bo ta tuma, ku bo emoshonnan ku bo tin, ta bay hiba na bo reakshon físiko. Anto, bo reakshon físiko basá riba bo norma ku bo balor ku ta bay hiba bo na un konvikshon, ta bira bo akshonnan kon bo ta bay aktua. Anto, e trapi aki nos kada un tine den nos. Siguiente slide. Awo, for di e trapi aki ku nos tin, e ta bay hiba nos tambe ku nos ta bay mira ku nos tin diferente temperamento i karakter. Dus banda di di e echo ku nos ta persibí kosnan diferente, nos tin diferente temperamento tambe ku ta bay hiba na diferente karakternan. Siguiente slide. Awo, kiko ta e diferensha entre temperamentu i karakter? Pasobra hopi bes bo ta mira tin bes hende ta usa e dos terminologianan aki den otro, pero nan no ta mesun kos. Kiko ta temperamentu? Kiko ta karakter? Temperamentu eigenlijk ta bo forma natural di komportá i reakshoná, anto esaki ta for di bo nansementu. Dus aangeboren, bo ta nanse ku un, laat nos bisa, genétika, anto den dje tin informashonnan, anto esaki ta bai determiná kon bo ta bai komportá, kon bo ta bai aktua. Dus esaki ta di bo, bo voorkeur, loke ku bo ta nanse kuné. Awor karakter ta e totalidat di bo norma i balornan. Dus bo a nanse aangeboren ku un drijfveer, ke men di ku un temperamentu, pero awor bo ta bai wòrdu formá. Bo ta bai haña un edukashon. Bo ta nanse den un ambiente, bo tin bo konvikshonnan, bo karakterístikanan, anto tur esaki awor kon bo wòrdu eduká, kon bo wòrdu formá, Ta bai hasi bo un persona ku un karakter, anto esaki ta bai determiná awor komo ta bai reakshoná. Anto e ora ei esei ta hiba ku un karakter por wòrdu desaroyá dor di eksperiensia anto segun tempu ta pasa. Ke men di bo temperamentu Prinsipalmente no ta kambia, pero un bes aki nos ta bin mira ku aunke bo a nanse ku un temperamentu, e spiritu di Dios ta ferwagt nos krese. Anto nan nos ta mira kon bunita Dios ta bai hinka e pùzel den otro. Pasobra tin hende ta bisa, ah, koleriko, koleriko no ta bai. Ah, sanguíneo, no. Eigenlijk, Dios ta hasi posibel ku tur temperamento ta funshoná ku otro. Basta e ta guiá dor e spiritu di Dios. Anto e karakter ei ora ei por wòrdu kambiá, por wòrdu desaroyá. Anto ta bisa nos ta mira ku anke nos tin diferente temperamento, nos tur ta bai yega na e karakter di Kristu. Ke manera e karakter por wòrdu influenshá, e por wòrdu kambiá. Anto esaki por yuda nos tambe pa krese personalmente, krese tambe den Dios. Siguiente slide. Awo, tin diferente métodonan awenochi mi rumannan ku nos por yega na bepal nos bisa nos temperamentu. Diferente sikólogonan a hasi diferente tèst, anto esun mas konosí ta esun ku laga nos bisa e Dòkter Hipócrates, pasobra e nana a kuminsá ku e parti di temperamentu, el a hasi un onderzoek, anto esaki ta for di siglo sinku i siglo seis. Anto, den su onderzoek el a hasi, no, siglo sinku i siglo kuater. Anto, den su onderzoek el a hasi, el a bisa ku si e haña sa kua ta e humornan ku un hende tin, anto el a bisa ku hende ta konsistí di kuater humor. Anto si bo por hasi un tèst ku nan, anto bo sa kuantu di e humornan i su kantidat den nan kurpa ta, bo por determiná kua ta e hende ei su temperamentu. Anto esei ta Hipócrates a kuminsá ku e, laga nos bisa, e método aki. Ki ta pasa? Añanan ta pasa i nan ta sigui bou òp riba dje. Anto te ku bakana yega awor aki na Insight Discovery ku a sigui bou òp, laga nos bisa el a sigui traha anto riba e método di Hipócrates, pero e base a keda e mesun kos. Anto di awenochi nos nos tin mira e ora ei un kombinashon di Hipócrates su método huntu ku Insight Discovery pa nos bai deskubrí nos mes awenochi. Bon, entonces esei ta e base. Sí, siguiente slide. Ok, ora nos para ketu na e método di Hipócrates, e ta bisa nos, manera mi a bisa hoy, ku tin kuater humornan. Kuater sustansha den e kurpa humano, anto e kuater sustanshanan ei ta bai bepal bo temperamentu. Siguiente slide. Ok, number unu, nos tin e supstansha, dus e promé humor, ta sanger. Anto, den su método e ta bisa ku si ku si sanger kual ta funshoná den bo kurason, e ta asosiá ku bo kurason, si esaki ta determiná et òf su su kantidat, mi no por bisa bo si kuantu e kantidat so ta tèstnan ta hasi, pero si e kantidat ei ta sobresaltá den bo kurpa, e ta hasi bo un sanguiño. Dus e komponente sanger, ora e ta un kantidat den bo kurpa, bo ta bira un sanguiño, anto ta bisa bo e persona ku tin un predominio di e sanger tin un karakter e ora ei alegre, optimista i sosial. Dus e ora ei aangeboren bo ta un sanguiño. Esei basá riba e método di Hipócrates. Sí, siguiente slide. Ok, e di dos komponente ku ta e bilis hel, e ta bisa bo ku e bilis hel ta un líkido ku e igra ta produsí anto e ta warda su mes den e vesíkula biliar. Dus mi a pone e nana pa rumannan por mira unda ta e vesíkula biliar, pasobra e kurason, sanger, esei ta fásil, pero e vesíkula biliar ta e órgano ei den bo kurpa, anto e bilis hel ta den dje. Anto si esei e bilis hel ei ta e kos, e e e e e e humor ku ta predominá den bo kurpa, bo ta bai bira un kolériko. Anto un ekseso di e bilis hel den e kurpa ta hiba na kolériko, anto kolériko, siguiente slide. E e e bilis na latin ta nifiká kólera òf enoho òf iritabilidat. Anto e hende aki ku tin e predominio di e síntoma ei, e líkido ei den su kurpa, e ta bai hiba e ora ei ku hende por ta rabia lié, e hende ta sinti su mes iritá, ku ta hiba e ora ei na e temperamentu Kolériko. Anto personanan kolériko ta wòrdu deskribí komo enérgiko, impulsivo i temperamental. Esei ta basá riba e teoria di Hipócrates. Sí, siguiente slide. Anto e di tres humor ku bo ta haña ta e bilis pretu. Anto esaki ta un líkido ku bo ta haña den e baso. Dus mi a purba pone e nana pa nos mira e baso si nos wak e stoma e ta keda nèt e parti e órgano ku ta keda banda di e stoma dus e nana ta e baso. Anto den e baso ei bo ta haña e bilis pretu. Anto si e bilis pretu ta esun ku ta predominá Den bo kurpa e ta mas tantu, anto e ora ei esei ta hiba na melankóliko, anto melankóliko ta e personanan ku tin tendensia serio den tristesa òf melankolia, basá riba e método di Hipókrates. Ya, anto e nos nos siga na e último ku ta e flemátiko, dus e hende ku tin e humor ku dus ku e líkido di flema den su kurpa, anto kita e flema? E flema ta un tipo di mokosidat ku ta wòrdu produsí den e pilmon den e pulmon òf den e via respiratorio. Anto e ta supos di evitá infukshon infekshonnan den e pulmon i e vianan respiratorio. Anto si esaki ta predominá Mas tantu den e hende su kurpa, esaki ta hiba e ora ei na e temperamentu melankol, flemátiko. Anto e personanan flemátiko ta personanan trankil, sereno i poko emoshonal. Kiba esaki ta e base ku Hipókrates ta duna pa ora bo hasi e tèst ku e persona. Anto esakinan predominá, e ta bisa bo e ora ei Basá riba e tèst ku e hasi, abo ta un kolériko, abo ta un sanguiño, abo ta un melankóliko, etcetera. Pero ki ta pasa? Tempunan ta pasa, bo ta ña bo ku yen tipo di sientífiko, yen tipo di sikólogo, nan ta bisa awor aki ku e Hipókrates, e lokual su método no ta asina konfiabel. Ami por bisa. Pero tur a keda bou op si riba e kuater temperamentonan aki. Anto Ensai tambe ta usa e mesun base, pero simplemente e ta bay duna algun metodonan mas. Nos ta bisa aserka ku ta bay duna un divishon mas den e temperamento, pero ku uiteindelijk ta bay keda na e kuaternan. Pero un bes aki nos ta mira yora kon e ta amplia esakinan djis un tiki ku bo ta haña bo djis un tiki diferensia den karakteristika. Ok, siguiente slide. Awor, ora ku nos wak e kuater temperamentunan aki, bo ta bai mira i ora ei ku e ta bai konsistí di introvertí, dus hendenan ku ta introvertí, anto hendenan ku ta ekstrovertí. Anto mi ta imaginá mi awor ki awe nochi tur hende ke sa ki mi ta. Mi ta un hende introvertí òf mi ta un hende ekstrovertí? Awor, si nos para ketu djis na e introvertí, e hende ku ta introvertí, si nos wak su karakterístikanan, pero nos mester hasi un tèst un bes aki kontestando dies pregunta, anto nos ta bai haña sa mesora, pasobra mi a pidi e wifi ku tur hende tur hende tin nan telefòn, si nos ta bai hasi un tèst online kontestando e dies preguntanan, Bo ta haña bo resultado mesora ki bo ta, un introvertido òf un ekstrovertido. Disi nos ta bin wak e kuater temperamentunan. Ora ku bo ta papia di un un introvertido en perso en prinsipio ta un persona trankil. Mi ta pregunta ta abenochi, ken bo ta? Bo ta un persona trankil? E ta un persona ku ta focus den su mes? E hende introvertí ta un persona reservá, e ta un hende hopi atento, kouteloso, pensativo, asina trankil ku e sanguiño tin bes no por kuné. Pasobra si bisa hende ki no ta un tiki zjeitu den su kurpa, ah, bo bo ke sakudié p'e reakshoná, pero e no por reakshoná. Awe ta su falta? En por otro, ta asina e ta. Dios a crea e malu? Ok, awor nos ban na esun extrovertido. Um, brother ta cambia e slide pa mi. E extrovertido e, e ta gusta papia, e ta envolvi su mes den tur cos, e ta focus riba exterior, E ta gusta dirigí grupo, e ta baliente, e ta e ta papia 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 rumannan sa mak mi rumannan òf hendenan rònt di nos ora nan bai ku bo den outo nan por papia ku bo fe ora nan drenta si ta banda bou bo ta bai di bo yega banda bou. Anto. Si bo ta un flemátiko, mi por maginá mi kon lo bo sinti bo mes awenochi. Bo ke pa e paga e radio na moda di papia. Pero e no por. Ta algu malu e ta hasiendo? Ku e ta keda papia, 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 papia ku bo asina te ora ora e yega kaminda tin ku yega? E no por yuda pasobra su temperamento ta asina. Ta p'esei ora awenochi mi ruman ta hopi importante pa nos por komprondé esaki, number uno pa nos por siña dil ku otro, dil ku nos famia, dil ku nos ser kerinan, dil ku asta nos rumannan den iglesia pasobra nos tur aki dennan tin e temperamentonan aki den nos. Awor oke, laga nos ban den un tèst pa nos haña sa Awe nochi mi ke pa bo djis pone riba bo papel un ratu ke bo ta pensa ku bo ta, introvertí òf ekstrovertí. Ki bo ta pensa bo ta? Djis algun sekònda pone riba riba bo papel kiko abo ta pensa ku bo ta. Anto nos ta ban hasi e tèst, ora e tèst sali nos ta ban wak ku bo ta e kos ku bo ta pensa ku bo ta. Si, brother, bo ta bai e siguiente slide? Ok, esaki ta e site kaminda nos ta bai subi, dus si bo tin bo telefòn huntu ku bo, konektá riba e wifi di iglesia, E kouda un hende bisa mi ke ta pone pa tur rumannan por mir'é, e ta djis un kouda pa awe nochi, despues siguiente dia no mi buska no mi buska di subi pasobra bo no ta bai añi. Ta djis pa bo por subi awor aki pa nos por hasi e tèst huntu. Mi no sa ken ta enkargá pa laga e rumannan sa e kouda, pasobra señor e. Sí, pero tun ku pone tòg, yora pa e rumannan por sa. Oké. Sí, mientras tanto nos por cuesi e site pa ora rumannan haña e code di wifi nos por subri mesora riba e site. E ora e laga nos subi riba e riba e site. Brother bo por subi tambe e riba yori ku e rumannan por mira e e proyekshon. Ora bo subi riba e site ta bisa bo hoe introvert of extrovert ben jij. Anto den dje bo ta bay haña dies pregunta ku nos ta bay yena anto bo ta bay haña sa ki bo ta. Bo santa bo santa riba dje? Ablief no ta mira e e number? Ah ok no yori si ok. Si si tiene no a caba hinke aki banda. Bon, ok. Bon, e ora e brother pone numa e e test. No, e test mes, dus e riba e site. Aha, ok, bon. Camino bo ta mira start test. Bo ta klik einan. Ok, anto einan bo ta mira e preguntanan, tòg? Ku ta bin. Ok. Bo ta yena e dies preguntanan aki pa bo mes. Si na ora bo kaba di yena nan, dus bo no tin ku tuma hopi. Aunke bo no ta mira bon, antier no tin nan telefòn, no? E ta un tiki chiki. Bon, lo mi hala un tiki dilanti pa mi wak. Ba, e promé, e promé pregunta e ta bisa bo, Mi ta esun ku ta. Sí, lo mi un tiki mas grandi? Ok. Ja, rumannan ta mira bo, e ta bisa, Ik ben vaak degene die een gesprek aanknoopt. Dus mi ta esun ku ta inisiá un, un, un kombersashon. Anto awor bo tin ku bai kontestá si esaki ta klòp ku bo sí òf nò. Bo ta esun ku ta inisiá, bo gusta inisiá un kombersashon, e ta bisa bo eens, Ik maak graag een praatje. Ke men sí, mi ta gusta hiba un, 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 un kombersashon. Si ta asina bo ta bo ta klik riba dje. Despues tin e pa esun neutral ke men e por pasa. Of bo ta bisa no, mi ta oneens, mi no ta esun ku ta gusta hiba un kombersashon. Anto e di kuater opshon ta sterk oneens, ik knoop bijna nooit een gesprek aan, ke men ami nunka mi ta gusta kuminsá un kombersashon. Ya, dus bo tin e kuater kontestanan aki bo por. Klik riba esun ku ta pas ku bo. Anto eigenlijk bo no ta ku pensa hopi, pasobra ku ta gewoon abo. Ke men no para pensa, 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 skibi e kos mesora ku ta pas ku bo. Ya? Ok. Brother yene numa pa bo, anto e ora ei nos por sigui. Volgende. Ok, esei ta di dos pregunta. Ik vind het absoluut geen probleem om in het middelpunt van de aandacht te staan. Kimen e hendenan aki, mi no, e ta bisa mi no ta haña yun problema pa ta e sentro di atenshon. Bo ta un persona asina? Oké, awor nos ta ban wak e e posibel kontestanan. Eens, mi no tin yun problema pa ta e sentro di atenshon. Di dos, mi ta neutral. Kimen di. Ya, tin ora mi ta gusta ta e centro, tin ora no, mi ta neutral. Di tres ta bisa bo, oneens, ik heb liever niet alle ogen op mij gericht. Mi, mi no ta eens mes, mi no ta gusta ta para dilanti, mi no ke ta centro di atencion, mi ke yun wowo wak mi. Di kuater, sterk oneens, zo ongemakkelijk, mi para, mi sinti tur hende ta wak mi, mi ta gewoon tera, traga me, e koe no, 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 no. Kua ta pas ku bo? Kis esun ku ta pas ku bo. Ok? Bon, nos ta ban yere na e e volgende. Hoe introvert of extrovert ben jij? Ik praat weinig, ke mende mi no ta gusta papia. E prome kontesta, Helemaal mee oneens, ik praat de oren van je hoofd. Ke mende ami ta gusta papia papia, mane mi bisa bo e hende ku ta den bo auto bai te banda bo asina. Eens, si bo ta asina, oké, bo ta marka esaki. Di dos, oneens, ik praat graag en kan soms best doorlaten. Ke men di, si bo no ta eens ku esei, oneens, mi ta gusta papia, anto tin bes mi por sigui ratel mes tambe. Si bo ta haña bo mes neutral, ke men di, un tiki si, un tiki no, bo ta kies neutral. Eens, si bo ta eens ku esaki, bo ta kies pa eens, anto sterk Eens ke mi bo ta full di akuerdo ku e ponensia aki. Ya, dus ora bo ta yena bo kontesta, anto volgende. Vraag vier, e di kuater pregunta. Mi ta un hende yen di energia. Oké? Promé kontesta, Ja, absoluut, ik sta de hele dag te te stuiteren. Ya, dus ora esi bo ta un hende full yen di energia, bo ta yena e prome kontesta, Ya, ik ben lekker energiek. Tambe, mi ta hende yen di energia. Di tres, neutral. E di kuater pregunta, Ya, mi no sa, niet bepaald, mi no mi no mi no por bepal'e. Anto esun ta bisa, Absoluut niet, mi no ta un hende energetiko at all. Tiki tiki laf, zag, bon por yuda, ta asina Dios a krea bo, bo ta perfecto manera Dios a krea bo. Ja, dus e ora ei yena bo kontesta. Volgende. Oké, pregunta number sinku. Ik steek anderen altijd aan met mijn entusiasme. Mi ta un hende ku hopi entusiasmo, ora ku nan wak mi, nan ta haña gana gewoon di di biba. Ja, si bo ta un hende asina ei, e e kontestanan ta, ja, ik ben vaak gewoon zo enthousiast, ik kan het niet verbergen. Ke men di hende mester mira den e hende aki, bo ta un hende super entusiast. Si ta prome pregunta, contesta di dos, ja zeker als u ergens echt enthousiast over bent. Tambe, dus bo ta mira na e persona ei of bo kies neutraal. Anto, esun ta bisa bo, ik kom niet altijd heel enthousiast over. Kibe ora bo mira e hende ei, bo ta mira caba cu no ta un hende masha entusiast, entusiasma. Anto, nee, dat herken ik absoluut niet. Kibe e cos ei no ta den mi caracteristica. Ni maske bo bo forsa e koi den mi, e no ta sali. Ya? Bon, esei ta pregunta number sinku. Volgende. Pregunta number seis. Op feestjes, borrels en andere sociale gelegenheden heb ik de tijd van mijn leven. Ke mester un hende ku ta gusta fiesta. Ja, promé kontesta, ik ben dol op feesten, dus bo ta gusta fiesta. Ja, ik hou best van een feestje. Ja, no ku ta e ta mi gran kos, pero mi ta gusta tambe sí. Dus bo tin neutral, no semper, niet altijd, bijna nooit. Tin hende ègt no pidi nan pa bai un fiesta pasobra bo a daña nan dia pa nan. Pa esun ku ta gusta e persona ei ta hopi laf, pero pa e persona ku no ta gusta e ta haña bo abo super druk bai bo kos. Asina e ta. Ya, de señora ei bo ta yena, ok. Vraag zeven, Ik heb liever een handjevol hechte vriendschappen dan een leger aan vrienden. Ke mi di si mi tin un, dos, tres hende ku ta ègt mi amigu, sufisiente. Ja? Oké, contesta nan. Bij bij mas abou brother. Nee, ik heb juist graag zoveel ey tur hende por ta mi amigo. Tur hende ta mi amigo awe nochi. Si bo ta asina, bo ta yena e pregunta. Nee, ik wil veel vrienden hebben. No ta no tur hende, pero mi ke tin hopi si. Di tres contesta, ja, ik heb een een paar hechte vrienden genoeg. Ke mende mi ta un par, tres, kuater. Sufisiente. Di for di mi yonge yarennan bira bieu ta nan ta mi amigunan ku mi tin. Anto asina helemaal eens. Ta asina bo ta yena? Anto volgende. Ja, pregunta number ocho. Soms stort ik me van de ene op de andere activiteit zonder daar eerst goed over na te denken. Dus tenenan ku no ta pensa bon ki nan ta hasi, mesora nan ta kies pa un actividad, mesora nan ta kies pa un proyecto. Bo ta un persona asina awenochi? Ja, altijd? Bo ta contesta, Ja, dat is wel herkenbaar. Dus bo ta reconoce cosnan den bo, neutraal. Nee, ik denk meestal eerst goed na, dus bo ta echt un pensadó. Nee, ik ben juist erg bedachtzaam. Ke men di, semper mi ta pensa promé ku mi tuma kalke un desishon. No importá ken pone preshon, mi ta pensa promé. Ya, volgende. Oké, pregunta nummer nuebe, Mijn gedachten dwalen vaak af, ook als ik midden in een gesprek zit. Ke men di, Esei ta hopi pret, no? Ke imagina bo ta papia ku un hende sin ki diripiente e hende su mente a bai. En ta kòrda mas kiko tur e tabata papia ku bo. Dus si bo ta un persona asina ei, den kombersashon miéntras ta dwal tu bai riba gen otro kos ménos e kombersashon, oke, e ta promé kontesta, nooit last van, dus bo no tin, esei no ta bo kaso. Nee, ik dwaal niet snel af, ke meni bo ta keda on den kombersashon, bo mente no ta bai otro kaminda. Neutraal, ja dat gebeurt me wel, tin bes ku bo mente ta kita bai for dje ene ku bo ta papia kuné. Ja, erg herkenbaar. Dus e kos ei ta sosodé ku bo ta rekonosé. Sí, volgende Eore. Aha, di dies pregunta, Ik vind het leuk om gekke streken en grappen met anderen uit te halen. Bo ta hende bo ta gusta hasi joke? Si bo ta gusta hasi joke, ja, helemaal mee eens. Un hende aki ta gusta e ta e centro di atencion tur ora ta grapjes joker. Ja, ja, ik neem mensen wel eens in de maling. Neutraal. Nee, dat doe ik niet vaak. Dus mi no gusta hasi tipo di grapjes, joke. Ja, depende, paso no necesariamente joke mester ta malo, hè. Como cristiannan, bo por ta hasi joke tambe sano. Nee, daar hou ik helemaal niet van, paso gewoon e cos ei no ta den bo. Ja, volgende. Aha. Oké, vraag 11. Mijn wereld zou vergaan als ik niet vaak genoeg naar feesten, partijen en andere sociale gelegenheden zou kunnen. Ke men di bo bida ta kai den otro, kasi bo por haña un manera si bo tabata den tempu di covid tur kaminda será e koe posibel loko pasobra bo mester di hende, bo mester di aktividat sosial pa bo sinti bo bon. Si si ta loke bo ta sinti, si ta bo voorkeur, bo tin ku sali, bo tin ku sosialisá, ja eens, ik kan niet zonder, ke mi mester dun mee na aktividatnan sosial, sino si no ik ta sibo super tristu, neutral, mijn wereld zou niet vergaan, un hende ta bisa bo, mi por a keda den e tempu di covid gewoon serai den bintikuater shete, nada no ta sosodé, pasobra mi ta disfrutá di ta mi so. Geen probleem voor mij, lekker rustig. Oké, bon, volgende. Ja, pregunta nummer 12, penúltimo. Ik ben vaak lang bezig met reflectie en ga niet snel over tot actie. Keda pensa, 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 pensa. Bon, ki dia bo ta hasi e kos aki pa kaba? Ki dia bo ta tuma desishon pa kaba? Ke tu bai shon ta pensa? Sterk oneens. Ik ben een en al actie. Ke men di tiene mesora na pensa un kos, mesora na tuma un desishon. Oneens. Ik hou wel van aanpakken. Ke men di mi ta trata kos, mi ta tuma desishon fásil, neutraal. Eens, ik kan soms wat lang wikken en wegen. E por sosodé ku mi ta tuma desishon fásil, anto helemaal mee eens. Ja? Volgende. E último pregunta. Ik vergeet soms bij anderen te checken of mijn ideeën wel overkomen met de manier waarop zij dingen ervaren. Ke men di, Mi ta lubidá mes ku e mundu ta eksistí, ta mi kon mi ke hasi, anto mi ta keda di focus riba lokual ku mi ke hasi. Tiki bes mi ta bai konsultá e e kon e otro por a mir'é. Bo ta un persona asina avenochi? Sterk oneens, dit erken ik helemaal niet. No, semper tur loke ku mi hasi mi ta tene kuenta ku e otro, mi ta bay stemmen af ansi bo ta di akuerdo. Nee, daar heb ik weinig last van. Neutraal, Ja, daar heb ik soms wel last van, dus ku bo ta lubida di tene kuenta ku otro hende stemmen af. Ja, dat klinkt ontzettend herkenbaar. Dus mi ta ègt rekonosé e kos ei, ku bo ta un hende asina konsentrá riba bo mes, no mester ta malu tampoko, ku bo ta lubidá mes di tene kuenta ku e mundu i stem af nan opinion kiko nan ta pensa. Oké, volgende, entonces si bo esaki ta e último, je krijgt zo de uitslag te zien. Si ta bon, Yena bo email adres si bo tin. Akinan e otro dos pregunta na wòrdu ku nan, anto primi volgende. Anto bo ta suppose di haña bo resultado awor aki. Anto bo haña bo resultado mi ke kuater hende. Dos aki banda atrobe dos aki banda bisa mi ki bo ta, anto si el a kuadra ku e test, ku e uitslag ku bo ku bo a risibí. Ok, ken ke ken ke bisa ki bandanan? Bos haña bosnan uitslag? Ken ke kompartí nan uitslag? Yuana no ke banda no ke kompartí? Sí, ki brother ki ki la sa? Aha. Ok, kiko brother ta un introvert of un extrovert? Brother ta un flemático. Ok. Um, no, pero ya bo sa di bo mes ke bo no a kompar'é ku un test. Bon, un beki nos ta mi na brother bek. Ken mas aki banda nan a hasi e test? Bon, meimei akinan, yuna no a hasi e test? Bo, yuna ke kompartí ke nan ta introvert, extrovert? Ki bo sa di bo? Ablief? Introvert, introvert, introvert. Ken ta extrovert aki banda nan? Hermana ta extrovert? Medio, ok. Ki Ivan ta? Extrovert? Si? Ok, aki banda nan, ki nos ta? Introvert, extrovert? Extrovert. Base bo bo uitslag? Anto la sali loke bo a pensa? Extrovert, aha. Aki banda nan? Introvert, e bo a hasi e test, la sali tambe introvert. Tin extrovert? Extrovert. Bo a hasi e test tambe? El a sali tambe extrovert. Ok. Awo. Laga nos bai e next slide, ke mende yora ei nos ta haña sa awenochi ku bo ta un introvert òf bo ta un extrovert. Awor ora ku nos wak e temperamentunan, si, nos ta bai mira ku mi banda links aki, no, pasobra ta bira net omgekeerd, mi para asina ke awor aki. Mi banda links mi tin e melankóliko, mi tin e. Flemátiko, anto mi banda rèks, e kolériko ku e sanguiño. Konforme e método di Hipókrates, ku no ta tene kuenta pasobra e parti Insight a agregá aserka ku banda ku bo tin e kuater temperamentunan, bo tin e hende tambe ku ta basá riba gevoelens, ke men di loke e ta sinti, òf e hende ta basá riba su pensamentu. Ke e no ta un hende ku ta aktua basá riba emoshon, lokual ke ta sinti, pero ke ta un hende basá riba loke e ta pensa, ke su pensamentu tambe ta dirigí. Anto ora nos wak e melankóliko, kiko e ta bisa nos awe nochi? Banda ku bo ta un ekstrovertí òf un introvertí, bo tin e melankóliko ku ta un introvertí, Pero bo por ta un melankóliko introvertí, pero ku ta aktua basá riba emoshon. Anto bo por ta un melankóliko, dus un hende melankóliko introvertí, pero ku ta aktua tambe basá riba emoshon. Dus, tantu pensamentu komo emoshon. Anto bo tin bou di dje bo tin e flemátiko ku tambe por ta un hende, un flemátiko ku ta basa su mes riba pensamentu, ta dirigí su mes, Of un flemátiko riba emoshon. Un be nos wak aki ki ta e diferenshanan. Anto bo por ta un sanguiño ku ta basa bo mes tambe riba emoshon of pensamentu, of bo ta un sanguiño ku ta basa su mes tambe riba emoshon of riba pensamentu. Anto ora bo wak e melankóliko. Nos ta bay mira awe nochi cu e melancolico, dus ora un persona ta melancolico e ta un persona sumamente creativo, si nos wak e e melancolico, hopi persona melancolico bo ta mira cu nan por bira un artista, nan por bira un pianista, ta hendenan sumamente talentoso, hendenan creativo, sensibel, idealista, dus hendenan cu ta echt gusta soña, nan ke realisa. Aktonan den bida òf nan ke bira por ta un artista, un komediante òf nan ke bira un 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 minister ke bini for di bo yòn ya nan mes bo ta soña pa realisá algu. Anto banda di dje nan ta un personanan hopi delikado, analítiko, dus un persona melankóliko ta ègt analisá, ta gusta analisá promé ke tuma desishon, anto un persona sumamente apnegá, dus un hende hopi fiel. Dus esei ta tur e kualidadesnan bon di un melankóliko. Pero banda di dje, dus esei ta su fortalesanan. Pero banda di dje semper nos tin debilidatnan tambe. Anto un melankóliko, banda di e echo ku e ta super sensibel, kreativo, e ta un persona krítiko, e por ta un persona hopi negativo, anto ta bisa tin bes e ta kai den melankolia, e ta un persona ku por bira konfuso tambe, Vengativo, ke mende e no e no ta lubida ora bo hasié algu, e ta keda venga, anto un persona sumamente egoista. Entonces esei ta e parti la nos bisa di debilidat ku un hende melankóliko tin. Ora nos wak e ora ei e kolériko, ta su opposite. Su cualidadesnan cu e colerico tin, e ta un un persona super energetico, ke men di yin energia, ke men di si bo ta den un grupo awor aki, nos tin pidi un lider pa haci un cos, mesora e colerico a sali, el a tuma e touw, e ta bay haci e locual ke tin cu haci. E ta un persona sumamente optimista, nada no por cuenti no por, no, nos ta bay haci'e posibel. Sumamente independiente, Un lider di naturalesa audas ke men di hopi kurashi, anto esei mes por pone tambe ke ta parse un persona hopi kruel, e por parse, pero un persona sumamente produktivo, hopi boluntat pa hasi kos i pa laga kos sosodé. Esei ta tur e partinan bon. Pero di e otro banda e tin su debilidatnan tambe. Dus un persona koleriko dor ku e ta asina energetiko, impulsivo, pusha pa yega na su soñonan, na su metanan, esei por hasi el e ora un persona hopi prepotente. Dus prepotente nifiká hardnekkig ku bo por bisa. Juist. Anto banda di dje yora e por hacié tambe un persona hopi intolerante, hopi insensibel, pasobra bo ke haci e cos cu bo a pensa cu ta bon pa haci, entonces tin hende ta stroba bo pa hacié, bo ta pone na un banda pa bo haci bo cos, anto esaki ta pone yora e ke por bira un persona hopi dominante, pasobra yora e e ke ègt alcansa su metanan, anto nan por haña un persona yora hopi dominante, sarcastico, rencoroso, i asta astuto pa asina e por realisá su soñonan. Entonces Señor ta e parti di e colérico. Banda di dje y ora e bo tin e flemático a cu atrobe ta introvertido den su mes, hendenan sumamente trankil, Kumplidó, efisiente, sumamente diplomátiko, ke men di bo no ta bay haña un flemátiko nunka ta bay papia un kos bo sa pa pone un hende den shòk pasobra e ta e palabra ei e tin ku pensa bon ku e ta bay trese koi den su mion forma di diplomasia pa e no hasi e hende doló. Anto sumamente ophetivo, práktiko. Un hende ku hopi sentido di humor tambe. Dus bo por mir'é ketu, pero esei no nifiká ku e no tin sentido di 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 humor. Dus e tambe por hasi joke etcetera. Pero e tin su debilidatnan e ora ei pasobra mesun trankil ku e persona ei ta, Mesun indeciso e ta. Kiwende e tin cu tuma su tempo pa e pensa, pa e pensa, pa e tuma decision. Tempo ta pasa, luna ta bay, ainda e ta pensa. Bo por imagina bo? Anto, di su otro parti e ora ey, Hopi desmotivá, desmotivante e ora ei pasobra e hende tin ku keda pensa, pensa konstantemente kiko ta bai hasi. E ta un persona tambe hopi egoista, ansioso i kobarde. Dor ku e ta asina trankil mes, e ta bira un persona kobarde. Awor, imaginá bo awenochi bo ta un kolériko. Kasá ku un flemátiko. Ante ku ta omgekeerd. E muhé ta kolériko, e hòmber ta flemátiko. Bat anochi drumí un kos ta zona den kas ei denan. Ken tur belando bai wak? Ablief? Ken ta. Bon, bo por lanta wak ki ta pasando aki den? No, bai wak abo. Ya, ki bo por hasi? Si bo sa ku e ta flemátiko, e ta un kobarde, no ta esun ku ta trèk promé, tuma e promé stap i ora ki abo ta hasi? Tuma bo akshon, gana bo wak ki ta pasa e denan, paso si, hermana. Sí. Sí. Un bes nos ta wak, tin un otro test, nos otro bes logra hacié. Sowieso mirando e tempo, pero ta hopi interesante, mi ta bisa rumannan e site, bo por subi, tin 25 pregunta cu bo tin cu contesta. Ora bo haci e 25 preguntanan aki, e ta bay saca precies cua temperamento bo ta. Awor, pa mi bin bek, pa mi wak esun ultimo cu ta e E sanguiño, dus e persona. Sumamente extrovertido, un hende echt dushi hende, amistoso, entusiast, hopi compasivo, echt compañero, super social, tur hende ke tine si den nan compania pasobra ta trece alegria. Anto manera tin ami ta bisa na mi trabou tin un mucha muher e ta e ta echt e zonnetje di e afdeling. Ke men asina alegre, contento, bo ta gewoon dushi pa tin e persona ei bij mei di bo. Tur su cosnan bon. Pero di e otro banda e persona aki cu ta super social, di e otro banda e ta super indisciplina, e ta super impulsivo, Exagerá, ke men di ora ku un kos a pasa, bo ke sa un historia, bo tin ku wak ta ken ta bin konta bo. Si ta un sanguiño ta bin konta bo, ya kaba bo sa e ta bin e koe den tur su exagerashon. I bo sa no ta tin un Anto ora bo bai wak, nada. Bo mester mira e outo ke ta kore. Ora bo wak bo ta manera bon ta su forma ke men bo sa ku ta asina e ta ke men e eksagerashon tur ku bini anto banda di dje komo e ta asina soshal e ke yuda tur hende e no ke bisa no anto ta besi e tambe yora un persona ku inkonfiabel inkonfiabel anto no stabil ke men kua bientu ku bini e sanguiño a bai su tras. Dus el a tene esaki awe, el a bai tras di esaki, e ke bai aki, e ke bai aya, no ta un hende konstant. Dus ora bo sa kaba di dje, si bo tin sierto metanan òf sierto proyektonan, teniendo kuenta ku esaki bo sa, ah no, e hende aki mi mester di dje den funshon aki, esaki no, pasobra e no ta un hende firme. Asina e no ta stabil. Dus esei ta e karakteristikanan òf e debilidatnan anto di e sanguiño. Awor, siguiente slide. Ora nos wak akinana nos ta mira tòg e kuater karanan. E kuater karanan aki ta relashoná ku e temperamentu. Dus e sanguiño, e hende alegre, e koleriko, asta na su uitstraling bo ta mira ku e ta un koleriko. Mayoria be anto e kos prèt ta ku ora nan ta pinta e koleriko ta un hende kara kara será. Boso a konosé hende? Un hende ku tur ora su kara ta será bo ta bisa bon si hende no por hari. E koleriko, e flemátiko, semper bo sa su kara ta manera un tiki kon bo bisa? Si, bo ta mira na su wowo e ta manera down. Se di energia. E melankóliko, mas o ménos mesun kos. Ke mena un hende su uitstrale eigenlijk bo ta supos di mira ken e ta. En por skonde esaki. Next. Dus akinan bo ta wak e plachi aki. Kua bo ta kere ta esun den e hòki kòrá? Kua dje temperamentunan? E koleriko, dus hopi bes su uitstraling ta asina ke un hende bo ta mir'é sa su kara ta furioso, será, konstant. Un hende kara será. Esun geel, den e hòki geel, ki bo ta kere e ta? Ta e sanguiño ke un hende semper bai bo ta mir'é alegre, kontentu, gusta papia. Esun bou di dje, blou. Gusta soña, bo ta mira e tòg? Pensando, ah, ki mi ta bai hasi, ki mi ta bai bira? Ta e melankóliko, anto esun otro ta e flemátiko. I ora ki mene eigentlik na e hende su uitstraling ya kaba bo ta supos di mira kiko e ta. Oké, mi ta bai bula esaki rumannan, mirando e orario, kuantu ratu mas mi tin? Kuantu, ki ora mi tin awor aki? Ablief? Ok, mi ta bai ultimo sinku minuut. E test mi ta bai bule, an, pone, si bo, nos por pone pa e rumannan por mira. Dus, aki nanan bo subi online. Bo por hasi e tèst aki pa bo mes. Bo ta haña bintisinku pregunta, anto bo ta kontestá e preguntanan aki. E ta bay saka ki bo ta. Mayoria bes bo no ta un temperamento so. E ta kombiná ku un otro temperamento. Dus sea ku bo ta un melankóliko kolériko òf un sanguiño flemátiko, un flemátiko sanguiño, dus bo e ta e ta e ta kombiná. Anto ora bo kontestá e bintisinku preguntanan aki, e ta saka presis pa bo kiko bo ta. Dus den un par di minüt bo ta haña sa bo temperamento. Ya, dus yora nos saka e e website anto yora nos por hasié na kas. Bon? Ok, trene ku ke tine a sak'é. Si? Ok, bon, yora nos ta bai next. Sí, e next slide. Ah, no, warda. Ok. Sí. Sí? Aha, next. Ok. No, bo lesa aki numa. Mi ke pa nos bai na e parti kaminda awor, pasobra nos tur a mira nos por tin diferente temperamento. Nos por ta un melankóliko, un kolériko, un sanguiño. Pero ongeacht awor aki di e temperamento ku nos tin, ku bo a nanse kuné, esei no ta nifiká ku pasobra mi ta un kolériko òf pasobra mi ta un sanguiño Ku tur su debilidatnan ke por tin i tur su fortalesanan, asina mi ta, asina mi tin ku keda, mi no por yuda. Nos a komprendé ke mi no por bisa, An, pasobra mi ta un flemátiko, mi no ta gusta sosial, anto e ora ei mi ta biba ku un hende super sanguiño, ta nifiká, e so tin ku bai laga nos bisa tur kaminda ke tin ku bai, ami ta sera mi mes den mi kuarta kama pasobra flemátiko mi ta, flemátiko mi ta keda. No cansá mi pasobra ta asina ki mananse. Anto, finalmente nos ta bin mira mi rumannan, ora cu Dios ta bin moldia nos pa hiba nos na su caracter, no ta importa awenochi cu bo ta un melancolico, un flematico, un colerico, un sanguiño, pasobra Dios ta hiba nos na su caracter. Anto, awenochi mi ke bai wak pa nos wak, pa nos bai terminando, Nos ta wak dos sita ku nos ta haña den e buki Temperamento i Karakter, Mente, Karakter i Personalidat, kaminda e ta bisa nos ku nos individualidat awenochi no ta algu pa nos keda tene na dje pa bisa ku nos no por kambia, pasobra Dios tin e abilidat I Dios por cambia nos. Laga nos ban wak. Sí, nos a bula eseinan, mirando e ora. Sí, sí. Ok, mi ke pa nos para akinan, na e, na e cita aki. Kiko Hesus su deseo ta pa nos karakter? Anto den Testimonio para los Ministros, página 421, e ta bisa, La conversión cambia las tendencias heredadas. Una conversión genuina cambia las tendencia hacia el mal heredadas y cultivadas. Anto e ta bisa, No han de ser esclavizados por la herencia, la pregunta que debemos considerar es esta, ¿Tenemos los atributos de Cristo? Las excusas no tienen valor. Toda la circunstancia, todos los apetitos y pasiones han de ser siervos del hombre que teme a Dios y no sus amos. Anto ta bisa, El cristiano ha de ser esclavizado, no ha de ser esclavizado por ningun hábito. O tendensia heridada o kultivada. Ke men nos no por bisa awe nochi, Mi no por yuda. Ta mi herensia, mi no por yuda, ta mi genétika, ta mi mama, ta mi tata. Ke men nada di eseinan awe nochi no por ta un motibu pa nos keda pegá na e karakter ku nos tin. Ke men di Kristu por kambia tur tendensia heredadas. Anto e otro sita, next slide, e ta bisa, La fe purifica las imperfecciones heredadas, lo que por una inteligente comprensión de las Escrituras consideran debidamente la cruz, los que creen verdaderamente en Jesús tienen un seguro fundamento para su fe. Tienen esa fe que obra por el amor y purifica el alma de todas sus imperfecciones hereditarias y cultivadas. Esunnan ku ta kere berdaderamente den Hesus tin un seguro fundamento pa su fe. Anto e amor ei ta purifiká nan alma di tur imperfekshon hereditá. Ke mende si tin nos awenochi a heridá, heredá kosnan den nos genétika, e amor di Cristo ta supos di kambia nos i transformá nos. Anto esei ta e kos bunita ku ongeacht di nos temperamento ku nos tin, ta bisa mi ta bisa un, mi ta bisa an, e kolériko no por biba ku un kolériko. Pero esaki no ta kuadra pasobra tur e kosnan malu ku tin den un kolériko, Dios ta supos di transform'é. Tur e kosnan malu ku tin den un flemátiko ku un flemátiko ku nan ta bisa, ah, nan lo pasa super laf, Dios ta supos di transform'é. Ke men tur temperamentu awenochi por biba ku otro, anto por yega na e estatura di Kristu. Pero simplemente ya nos tin ku permití e Spiritu Santu di Dios hasi esaki den nos. Anto mi ta spera awenochi mi rumannan ku e tema aki e por a yuda nos pa nos por deskubrí nos mes, nos temperamentu, anto banda di esaki ku nos por sabi ku tur kos ta posibel pa esun ku ta kere den Dios. Ke men di si awenochi bo tin un, komo ta bisa? Algu malu den bo karakter, nos por bai na e pianan di Hesus i pidi Hesus transformá esaki pa nos, pasobra e ta bin yuda nos krese. Anto ku esaki e ora ei nos mester por ta trankil ku no importá ki karakter nos yu tin òf no importá ki karakter nos pareha tin, ku e amor di Kristu ta biba den nos, nos ta hasi nos, bisa nos hogar un shelu riba tera pasobra ta Hesus ta biba den dje. Anto ku Dios por bendishoná nos awe nochi, anto esaki por por yuda nos pa nos por krese mas ainda den e amor di Kristu. Di ora ku Dios por bendishoná nos. Sintiendo so un par kalor aki dilanti. Sí, e lusnan. Rumannan haña e programa aki informativo? Ki bo tin ku yuda nos. Mi sa kon bo ta hasi. Sí. Mi ta primintí bosnan ku e ruman aki ta yuda mi ku e tèst pa tur hende pasa nan tèst. Paso ta masha masha importante pa nos sa ken nos mes ta promé. Paso semper nos ta hasi asina aki, lubidá e hasi asina aki. Nos mester wak ken nos ta, anto kon nos ta deal ku otro. Ruman, mi tin un kariño pa bo. Ta spera ku bo ta hasi bon uso di dje. Anto awor aki nos ta yama e rumannan di orashon, ku tin ku trese orashon. Ok, amen. Mi ruman, awor nos debe pasa over pa e sekshon di orashon. Preparando pa e siman di reabibamentu i fortalesementu titulá Famianan Dediká na e Mishon ku ta bai kuminsá dia 30 di novèmber próksimo. Proverbionan 23, versíkulo 26 ta bisa nos, Mi yu, duna mi bo kurason i laga bo wowo tin delisia den mi kamindanan. I Proverbionan tres, tres ta bisa nos, No laga misericordia i berdad bandoná bo. Mara nan rond di bo garganta, skirbi nan riba tabla di bo curason. Mi rumannan, si nos por a forma gruponan di sinku, asina ku nos por bai hasi orashon pa e siguiente petishon. E petishon spesífiko ta pa Señor por kuida, guia i protehá nos mucha i hóbennan den e tempu difísil ku nos ta bibando aden. Pues, mi ta ripití e orashon ku nos lo bai hasi ta pa nos hóbennan i nos muchanan, pa Señor por kuida, guia i protehá nan durante di e tempunan difísil ku nos ta bibando aden. I na final lo mi konkluí ku un orashon kòrtiku. Bendishoná i santifiká Tata Santu ta bo nòmber awor i pa semper. Tata Santu, danki pa a skucha nos kada un, Señor Dios, e pedishonnan ku a subi yega na bo san trono di grasia pa nos hóbennan i nos muchanan, Señor. O Tata Santu, ku bo duna kada un mucha i hóben, Señor, ku nan lo por duna bo nan kurason i laga ku nan wowo tin delisia den bo kamindanan. Ku nan por tin misericordia i nunca bandona bo. Ku nan por mara i ku nan por mara misericordia, berdad, rond di nan garganta i skibi nan riba tabla di nan curasonnan. Ta nos pidimentu i oracion den e nomber poderoso di bo Yu, Cristo Jesus. Amen. Mi rumannan, danki pa rumannan su presencia awe riba nos djarason di oracion y cu Señor cuida nos cada un riba caminda pa cas.